Imannayen ɛezzanin, berrkat daɣ did-neɣ tiklit yaḍnin uɣawas-nnun Tifawt. Tifawt, lli ɣ nsawal f lumurat lli iẓlin s ddin d liman. Rad daɣ did-neɣ yili tiklit-ad gma-tneɣ Anir. Tanemmirt a gma Sifaw. Iga-aɣ ddur bac ad ncerk lḥelqa-yad, mkelli s tennit Tifawt ar gis nsawal f lumurat n ddin, dar nsawal ḥetta ar nettecreḥ i imumen ma s umnen, d ma f umnen, ɛlac lli umnen s tɣawsiwin-ad. Gma-tneɣ Anir, ɣikelli nemyar, rad aɣ tbarek lḥelqa. Ih. Baba-tneɣ n igenwan, ar k-nettcekkar, ar k-netteḥmad a Sidi Ṛebbi, f wawal-nnek lli igan lḥeqq, ya Ṛebb. D nra Sidi Ṛebbi ad aɣ-tɛawent, dima nesker s wawal-nnek, d ya Ṛebb, rran-k ya Ṛebbi ittuqeddasen ayg lmeṣdar d lmerjiɛ ya Ṛebb n ay tɣawsa lli s nra s-tt-nesker neɣ lli s ixṣa s-tt-nesker ya Ṛebb ɣ tudert-nneɣ. Bark-aɣ a Sidi Ṛebbi, tɛawent-aɣ ɣ lbernamaj-ad, lḥelqa-yad, mkelli nettẓalla ɣ lǧiht kulci imannayen ad disen tilit, tɛawent-ten ya Ṛebb. Ad ak-ili lmejд. Amin. Amin. Gma-tneɣ Anir, ar bedda netturri, ɣemkelli ssnen imannayen-nneɣ, ar bedda netturri s lektab. Ar dima naqra ɣ lektab. Lektab-ad, ɣass-ad, nra ad nissan ma iga, d ma gis illan. Ra nzewwer s ma gis illan. Ma illan ɣ lektab-ad a gma-tneɣ Anir? Ya gma, mkelli s nenna, yeɛni dima lektab lmuqeddas, dima iga lmerjiɛ lli s netturri, dima lweqt lli nsawal f ay mawḍuɛ, ɣ lḥelqa, ɣ lḥelqat n Tifawt, dima ar netteɛtamad f warra ittuqeddasen, ar d-nesbayen layat i imannayen bac ad issan ma s ddiz, mayen maci s ad nettawi ɣ dar-neɣ, dar iguya-nneɣ, walakin illa ɣ wawal n Ṛebbi. Bnnisba useqsi-nnek ma beɛda iga, ma iga lektab-ad neɣ d ma iga warra-yad, ɣ usizwur, yeɛni arra-yad iga beɛda, yemken ad as-nsemma uggar n yal lektab, waxxa netta lektab lmuqeddas, walakin yemken ad as-nsemma حتى المجلد, yeɛni mejmuɛ men idlisen, llan gis neɣ ismun mennaw idlisen. Ismun mennaw idlisen, ɣur-neɣ ḥetta, yeɛni mennaw lkutub lli ganin 66, yeɛni 66, a gis illan udlis ɣ lektab lmuqeddas, d ḥetta ɣ mkelli s itqessem, ar nettini lɛahd lqadim d lɛahd ljadid, yeɛni lɛahd lqadim, aqdim, ljdid, aqdim iga-t qbel Lmasiḥ, yeɛni ad nebdu men llewel kulci, men lasfar n Musa, ar kudna ad nlkem axir sifr tigan Malaxi, yeɛni isem-as neɣ d lektab lli yeggran ɣ lɛahd aqdim, iga-t Malaxi. Men beɛd ar daɣ nbeddu ɣ lɛahd ljadid, lanajil, s rrasail, ar walli kullu ggran, iga-t tawaẓrit neɣ d rru'ya n Yuḥenna. Fa ɣid, yeɛni, mkelli s nenna, mec ka s nenna iga-t ɣ lmejmuɛ? 66. 66, yeɛni 66, walakin ɣ lɛahd aqdim gis 39, 39. Ar ntɣaman 27, llan ɣ lɛahd ljadid, ya. Fa 27 d 39 ar teggan 66 n ssifr. Ukan ḥetta mkelli s ttirun lektub-ad, yeɛni النوع الأدبي يختلف. Yeɛni llan lasfar lli mu nettini lasfar n ccariɛa, neɣ d illa mi s-nettini lasfar n Musa, neɣ d illa mi s-nettini Tawrat, lli tnegganin xemsa lli yezwaren. Fa ɣid iga, as-nettini asfar n ccariɛa, yeɛni gan win ccariɛa, gis n ccreɛ. Men beɛd llan lasfar yaḍnin lli ganin lmawḍuɛ-nsen iga-t ttarix. Yeɛni amezruy. Lkutub-ad neɣ d idlisen n umezruy, tantni, yeɛni gan amezruy iga tanta النوع الأدبي lli yellan ɣ lektab lmuqeddas. Ɛad fa dinna d nackil nadin s lasfar lli ganin win nnubuwat, yeɛni neɣ d win lanbiya, lli uran lanbiya, fa ar gisen tnebban, ar gisen skaren kra, ar gisen tin kra n nnubuwat lli asen-ifka Sidi Ṛebbi. Fa ɣwid tusman tantni lasfar n nnubuwat. Ilin lasfar yaḍnin lli ganin lasfar n cciɛr. Yeɛni, lweqt lli nenna imken timdyazin? Timdyazin, zund ɣemka timdyazin, lweqt lli nesfeld imurigen, matalan, lli yura Dawed, tsemma Mazamir, neɣ talɣatin n Dawed, yeɛni ɣwid gan di nnuɛ lli mu isem cciɛr. Ilin daɣ nnuɛ yaḍnin lli t-igan ssira, ar isawal f ssira n lḥayat, zund lweqt lli nucka s lanajil, yeɛni lweqt lli nenna Linjil Matta, ar aɣ-ittɛawad f lqissa n Lmasiḥ, f ma yesker Lmasiḥ, neɣ d Luqa, neɣ d Murqus. Ilin lasfar yaḍnin lli ganin tibratin. Gan tibratin lli uran irqasen, uran-tent i lkana'is, fi nefs lweqt gan taɣ tibratin tankni. Ilin, ɣ mkelli s nenna, yeɛni win rru'ya wiya, yeɛni lli s imken nit ad tnṣennef zund nit nnubuwat, acku ssifr-ad iẓli bezzaf illa ɣ lɛahd ljadid, ɣ walli kullu ggran, iga kra n nnubuwat lli ta ur tḥeqqaqnin ɣilad, lli s nteqqel bac ad d-sul yack Lmasiḥ tis snat tikkal. Nit, llan idlisen lli ganin rasail. Ih, tibratin. Uran ma ten-yuran? Ɣwid uran-ten, من بينهم مثلا zund Rasul Bulus, llan uran-ten kra imḥḍaren n Lmasiḥ zund Buṭrus. Amma lektab kullu-t, ma t-yuran kullu lektab? Ɣwad iga useqsi yessuhman bezzaf, acku fiɛlan ixeṣṣ ad nefhem, ad nissan beɛda mani d-ikka lektab-ad ma t-yuran. فالمؤلف n lektab, yeɛni, t-igan d Ṛebbi. Walakin, yeɛni, bac ad necreḥ nnuqṭa-yad بالضبط, yeɛni, fiɛlan Ṛebbi netta ay isayṭren, netta yefkan tibratin-ad, imi-t i kra n medden. Medden-ad lli ten-ganin, matalan, zund ccexṣiyat iɣ nefta, matalan, s Lektab Lmuqeddes, ar nettafa medden-ad lli yuran mayad s ufus-nsen, acku nekkni ur numen mas d, matalan, izd lektab-ad iḍer-d ka ɣ igenna yili dar-nneɣ, neɣ d min nna Lɛahd Lqadim ityura beɛda s snat lluɣat, lɛibriya d laramiyya. Laramiyya men beɛd nesla kra n lasfar n tira nsers. Yili Lɛahd Ljadid ityura s lyunaniyya, yeɛni kraḍt lluɣat. Walakin, yeɛni, bac ad nissan ma t-yuran ccexṣiyat lli yuran Lektab Lmuqeddes, ar nettafa mas d llan gisen, yeɛni, ḥetta iɣ d-nucka s lmihan-nsen, neɣ d mad ad lli skaren, ar nettafa llan gisen willi ganin, matalan, inegmaren n yiselman, llan gisen willi ganin, matalan, ameksa, yeɛni, yura ma illa gis willi gan lkahin, neɣ d amebdad n ddin, ḥetta netta, yeɛni, iga men bayn lmihan neɣ d lacxaṣ, mihan lacxaṣ lli uranin maya, ilin gisen ugellid, yeɛni, lli yuran maya. Fa ɣid ar nettafa mas d باختلاف lkuttab-ad lli ganin sidi 20, yeɛni 40 lkatib, uran lektab-ad ɣ ما يقارب الفترة ما بين 1400 ar 1500 سنة. Ɣ ityura, ɣ ikemmel Lektab Lmuqeddes. Fa yeɛni ɣid lweqt lli d-nucka naf-in mas d 40 lkatib, xtalfen ɣ lḥiqab زمنية مختلفة, yeɛni xtalfen ɣ الطبقات الاجتماعية، المستوى الثقافي، yeɛni الخلفيات الحضارية، الثقافية، yeɛni xtalfen kulci. Walakin ma d-skren, yeɛni darsen yat lweḥda, lweḥda ɣ lmawḍuɛ. Yeɛni mas d lmawḍuɛ kullu f sawalen, yeɛni ɣ Lɛahd Lqadim, lli t-igan mas d yat, yeɛni ar sawalen mas d fiɛlan f lxalaṣ, d lxalaṣ lli rad d-yack, t-igan d Yasuɛ Lmasiḥ, acku llant gis nnubuwat ḥetta ɣ Lɛahd Lqadim, ttuḥeqqaqent ɣ Lɛahd Ljadid, ar aɣ-imal teḥqiq nnubuwat-ad ɣ ccexṣ mit, ɣ ccexṣ n Yasuɛ Lmasiḥ. Idan, tella yat lweḥda ɣ lmawḍuɛ, ur nna kulci tar isawal f risalat lxalaṣ. Acku lmuallif-nnes? Lmuallif-nnes iga-t Sidi Ṛebbi. Yan ad t-igan, yeɛni, ɣemkelli ɣ yi-tsamḥet ɣilad, yemken ad ncarek ɣir layat-ad, s yat teklit, yeɛni, waxxa llant ɣ leblayes xtalfnin, llant darneɣ laya, zund ɣid xtal lli llan ɣilad, matalan, ɣ Timutawes, tabrat Timutawes tis snat. Tili laya yaḍnin tis snat tella ɣ tebrat n Buṭrus. Tili yat laya yaḍnin, iɣ ur nna tella ɣ Lɛahd Lqadim, ɣ talɣatin n Dawud, Mezmur 12, laya 6, fa rad neɛreḍ kulci layat-ad ɣila, nsfeld-asent, men beɛd inna din, nkemmel f lḥelqa. Arraten-ad kullu-ten Ṛebbi ad ten-d-yuzen, fad aɣ-sersen isselmad, ar aɣ-sersen iṭẓi, ar aɣ-issnum, ar aɣ-sersen immal ad nesker ma iṣelḥen. Fa ig walli igan win Ṛebbi wad iderrben a iɛdel, fa iskar kul ma iṣelḥen. Acku telkem awettas n liman-nnun ad t-igan d nnja n ixfawen-nnun. Nnja-ya da ssiggin lanbeyya ar fell-asen ubbucen, kacfen f nneɛmet-ad lli awen-ijjujad Ṛebbi. Ikettin ṛṛuḥ n Lmasiḥ lli gisen illan ar asen-ittkacaf f ingaẓen n Lmasiḥ d lmajd lli ra ten-d-iwala. Mmaɣen ad issan ma f aysen-isawal ṛṛuḥ d luqt lli ɣ ra ijru mayan d mamnek as ra ijru. Isbayen-asen-d Ṛebbi isddur-d ixfawen-nsen af ttazzalen. Walayenni kunni af ttazzalen lliɣ as-awalen f tɣawsiwin-ad lli mi tesfeldem ɣilad dar willi kun-ttbeccarnin s tebrat n Linjil s Ṛṛuḥ Lqudus lli d-ittyazanen ɣ igenwan. Awal n Sidi Ṛebbi igan awal izziggen, aderwas-n d nneqrt iṣfan, s ad twalɣ lkir-nnes. Kiyya Sidi Ṛebbi ad ittḍufen winnun tfukkumt, ammas n tasut n gar medden ar tin wabadan. Ɣemkelli naqra, a gma-tneɣ Anir, laya-ad, nufa-n mas d fiɛlan Lektab Lmuqeddes, neɣ d idlisen lli tkwan Lektab Lmuqeddes, kullu-ten yan ad ten-yuran. Yan lmuallif kullu darsen illan. Midden lli uranin izwar-asen, ɣemkelli naqra, izwar-asen Ṛṛuḥ Lqudus ay lliɣ ar ttaran. Walayenni nekk, a gma-tneɣ Anir, ibayen-iyi lektab-ad iggut. Icqa is rad kullu ɣreɣ nekki, iggut. Is tufit ay tlexs? Iyya, ur gis bas a gma ra tlexs, walakin ma yad ur yeɛni, waxxa nefka tlexs, izd, Yeɛni, yessen kulci, yes kulci n tterqiya lli llan ɣ lektab. Nnaṣiḥa i imannayen, yeɛni, ma s-d ɣemkelli ssnen, hati, waxxa nefka ttelxis lli ra nefk ɣilad, yeɛni, hati ur igi kafi, walakin, yeɛni, lli s ixeṣṣa fell-as neɛtamed dima iga-t lektab lmuqeddas, akid, ɣemkelli s tennit yemken ur dak tlli lweqt ɣilad ad teɣret kulci. Da aṣlan lhadaf bac nṣuḍeḥ nnuqṭa-ya beḍḍabt. Hati lhadaf abadan, abadan is iga bac ak aqra akk lektab. Yeɛni, maci matalan ɣilad nekk ad d-ackeɣ, ad nniɣ ixeṣṣa kaygat nnhar ɣilad ad gis aqraɣ xemsa neɣ d setta d liṣḥaḥat. Mezyan i ɣilla ɣemka, mezyan i yili nniḍam matalan, neɣ d lbarnamaj ssanawi illa ma t-yeskaren, ar gis iqra lektab bac yefhem, iga dirasi. Walakin lektab iga uggar n mayad, yeɛni lweqt lli rad ɣreɣ kra n layat, rad tent-ɣreɣ bac ad ssneɣ, awalan beɛd ixeṣṣ ad tent-fehmeɣ ssiyaq-an neɣ lweqt-an, ad ssneɣ ma igan tabrat n Ṛebbi f nekki, neɣ d ma igan awal n Ṛebbi f nekki, ma igan lhadaf n tetbiq. Yeɛni maci ɣir ad aqraɣ, walakin lweqt lli fehmeɣ layat, tأmmleɣ gis, fehmeɣ-t, yeɛni ɣid ad ẓreɣ mamnek s yemken ad s-ṭebbqeɣ tudert-inu. Fa ɣemka ad dar ttnṣaḥeɣ kulci imannayen lla ɣ-ittannayen, yeɛni ad skren yan nniḍam matalan rad aqran lektab, walakin maci lhadaf ɣir lqira'a min ajl lqira'a, walakin lqira'a ta'ammuliya, lhadaf-nnes iga-t dima ɣemkelli s nenna tetbiq. Ad nwerri s yan ttelxis lli ra nefk f lektab lmuqeddas, yeɛni lektab lmuqeddas aylli mu itterraq, yeɛni ɣ-d aylli fa isawal men ɣ isizwur, yeɛni tella yat lɛalaqa ifulkin kulci ɣ isizwur gar ufgan d Ṛebbi, gar Adam d Ḥewwa, yeɛni lɛalaqa-nsen d Ṛebbi tfulki, walakin men beɛd nna lweqt lli tekcem lxaṭiya, lweqt lli illa lmuckil-an, tella tebḍit-an. Fa ɣid aɣ ibda Sidi Ṛebbi afukku, yeɛni bac, yeɛni ad d-yack ufukku, ad d-iswurri lmajda-nni n linsan, ad d-iswurri lmakana-yan. Ɣid ar nettafa mas d men yan ljuz ɣ lxuṭṭa-ya d ufukku, iga-t lɛahd lli isker Ṛebbi d Ibrahim, lweqt lli as-inna, yeɛni lweqt lli illa netta ɣ tmazirt-nnes Babil, inna-as Sidi Ṛebbi ixeṣṣ-ak ad teftut s Kanɛan. Ɣid teqriban ad nsawal f 2000 sana qbel ad d-ilal Lmasiḥ. Yeɛni, ɣid tebda lxuṭṭa-ya lli meẓẓin lfida, yeɛni ljuz gis. Men beɛd nna mas d Ibrahim, men xilal tarwa-nnes Isḥaq d Yeɛqub, mas d-is-asen ifka Sidi Ṛebbi tantni lweɛd, mas d-is ra ten-ibarek, ra ibarek nnasl-nsen, neɣ d ra ibarek tarwa, tarwa, tarwa-nsen. Yack-d, yeɛni, ɣid ɣilad yumrasen llan ɣ Kanɛan, ftun s Miṣr. Mayad ar aɣ-nitluḥ teqriban 1400 sana qabel lmilad, yeɛni qabel talalit n Lmasiḥ, fa ccɛeb n Ṛebbi ɣakudan, yeɛni, illa ɣ Miṣr. Iɣ tektit, lweqt lli nsawal f lmawḍuɛ lxaṭiya laṣliya, neɣ d lweqt lli nṭerreq matalan i ccɛeb n Ṛebbi ɣ Miṣr, nna mas d-istin kan, gan ismgan, yeɛni, llan ɣ lblaṣa. Lɛubudiya. Lɛubudiya. Ɣid aɣ d aɣ yumer Ṛebbi Musa, bac ay iqud ccɛeb-nnes, ad isen-imun s yal lard lli mu isem lard lmawɛid. Lmawɛid ad tt-igan daɣ d Kanɛan. Nurri-d daɣ ɣid s lblaṣt lli tt-igan Kanɛan, ɣinna, yeɛni, ifka-yas Sidi Ṛebbi ccariɛa i Musa, inna-yas, nɛam, ccariɛa, mamnek as teskar, mamnek, yeɛni, mayen ḥetta ma idar immal lweqt lli nsawal gamli f lasfar ccariɛa, fa ɣin ad tekka nnuqṭa-ya. Naf-in ḥetta men beɛd mayad, yeɛni, dima ccɛeb n Ṛebbi, yeɛni, zund iɣ tennit Sidi Ṛebbi inna-yasen, hati, lweqt lli teɛbadem nekki tefkim ttisaɛ i laliha yaḍnin, lweqt lli tɛicem s lḥayat ɣemkelli s awen-nniɣ neɣ d s ccariɛa-yad, hati ra ken-barkeɣ dima, hati ra tilim, zund iɣ tennit ad nini ra d-ilin ɣ yal izdihar, ilin dima, ur d-asen-yili muckil, walakin inna-yasen hati lweqt-nna tella daɣ lmuckil, lweqt lli daɣ di tebḍam, lweqt lli teɛbadem laliha yaḍn, d ma idar tin-ntafa dima, ḥetta ɣ Sifr Lquḍat, d lasfar yaḍnin ɣ Lɛahd Lqadim, ad ntafa ccɛeb n Ṛebbi ad ukan izzigz mezyan, kulci huwa hadak, ar kudna tackid yat i teḍḍarf ya meẓẓi, matalan, ntan ifta yaggugen daɣ d Sidi Ṛebbi. Yeɛni, ixtaleḍ daɣ d ccuɛub yaḍnin, ddun ar teɛbaden laliha yaḍn, yeɛni, zzigz n lxaṭiya, ar daɣ tacka, ar ntafa mas d ar tacka n nnubuwat, tin ttawba, yeɛni, ar tili furṣa n ttawba, iɣ daɣ ur tuben ɣakudan ar tili ddaynuna, ma yella f d-nufa matalan ḥetta, yeɛni lweqt lli s-nenna men beɛd, lweqt lli ḥiyden ɣ Miṣr, beɛd teqriban izda, ad nini, 400 sana, yucka-d tgeldit n Dawud, yeɛni tأسس tgeldit n Isṛayil, itأسس Dawud Suleyman, d men beɛd tageldit-ad, yeɛni, ad nini men beɛd Suleyman. Men beɛd Suleyman yella yan linqisam ɣer, yeɛni Isṛayil. Yeɛni linqisam-ad lli yuqɛan, tezri yat lmudda, yuqɛa ssuquṭ, xaṣṣatan ar ntafa ssuquṭ n Samira, d ssuquṭ n Yahuda ɣ 720 qabla lmilad. Dɣid, yeɛni, ntaf lfetra ma bayn taqriban, yeɛni, 444 qabl lmilad, walakin ɣ uzmez, yeɛni, tella lbaqiya lli s a ttinin, yeɛni, iswurri-ten-id sul Ṛebbi, ifka-asen sul, zund iɣ ten-id-wurrin sul bnun, yeɛni, bnun Urucalim, ɣ 444 taqriban qabl lmilad ad d-wurrin. Ɣid, nack-id ar lfetra n qabl, n 400 qabl lmilad, yeɛni, ɣid ɣila taqriban kulci ay igan lɛahd ljadid. Ɣwad kullu lɛahd lqadim, ha lɛahd ljadid nekcem di lfetra n Lmasiḥ, lli s nenna Lmasiḥ yucka-d, yiwi-d afukku, acku yucka-d, imla-yaɣ mamnek s ra nɛic tudert, ifka-aɣ lwaṣaya, immet, ittuṣlab, yeɛni ṣellben-t, immet, immet-id ɣ ger isemḍal. Nekni numen s lqiyama n Lmasiḥ, ad xtad tga lɛunṣur iga muhim ɣ liman lmasiḥi, lweqt lli d-inker ukan ɣakud ad nefk lewṣiyt i imeḥḍaren ɣemkelli nesfeld i laya lli llan ɣ Matta 28. Nekren 11 n umeḥḍar lli-ns, ddun s tmazirt n Ljalil, s udrar lli s asen-inna Yasuɛ a sers ddun. Lliɣ t-ẓran sejden-as, walayenni kra gitsen icekka sul. Imma-tt-in ilmma dar-sen Yasuɛ, isawel sers-sen inna-yasen: Han tefkant-iyi kullu tnbaḍin f ma yellan ɣ igenwan ula akal. Zaydat ar tesselmadem legnus kulluten, ar ten-tɛemmadem s yisem n Baba d Yiws d Ṛṛuḥ Lqudus, ar asen-tesselmadem ad skaren s kul ma f ken-uṣṣiɣ. Nekki ha-yi lliɣ didun kraygat ass ar isiggran n zzman. Fa men beɛd lliɣ asen-ifka lewṣiyt i imeḥḍaren-ad, yeɛni, rrisala titbayen, yeɛni, iga-tt bi annahu mas d kul ma yumen s Lmasiḥ, iqbel afukku-ya, hati rad daɣ twurri lɛalaqa-yan d Ṛebbi, d hati Lktab Lmuqeddas, hati lxuṭṭa-yan kulci f isawal, d hati lxuṭṭa-yan, yeɛni, lxuṭṭa lkamila, neɣ d ɣilli tkemmel kulci, neɣ ddabiḥa lkamila, iga-tt Yasuɛ Lmasiḥ, ma yenna f ixṣa sers namen, dar nesker s lwaṣaya-ns bac ad daɣ nswurri lɛalaqa ger-aɣ d Ṛebbi. Imannayen ɛezzanin, ɣas ad nsawel f Lektab Ittawqeddasen, nessen ma t-yuran, nessen ma f d-yucka, nissen ma gis illan. Ad nmuqqar-nneɣ tiklit yaḍnin ɣ lmawḍuɛ yaḍnin, ɣ uɣawas-nnun Tifawt. Ad ken-ibarek Ṛebbi.